Fire like a bullet. Hot, hot, hot. Dem can't cool it. Time is now, I fi do it narcotics. Step to the gorilla, dem it get tragic actually. No tek talk, no normally carbonate. Gyal a spread out, tack it pon it, italics. No, no, no joke, mi nah panic. Damn church, yuh know mi born fi iconic. Man a gorilla. God know, mi haffi talk the truth. I feel a way. I feel a way. Jah know. Mi nah go act like seh mi nuh feel a way. Mi feel a way. Mi feel it to the depths of mi soul. Mi feel a way. Mi feel a way fi Spice. Jah know mi feel a way fi Spice. And mi tell yuh how mi feel. Yuh see Spice inna back road a sell, shoulda still have a problem. Yeah, man. If she never who she is, and she deh a back road a sell something, shoulda still have a problem because woman woulda fight against her. Yuh feel weh mi a seh? Woman woulda fight against her. Woman woulda seh, that big thick black gyal deh wid the fat front, a him a get the whole a client dem, a she a get the whole a customers. Mi a tell yuh that weh dem woulda use pon her. So anyway Spice go and anything Spice do, she a go get a fight. Mi feel a way fi her. If she did go uptown go live, dem woulda seh, people woulda call police pon her nuff time and seh, the big black gyal over deh a mek up pure noise. Cause dem know seh she loud. Dem woulda seh the big black gyal over deh a mek up pure noise. So yuh see, anywhere Spice go and anything Spice do, she a go always get a fight. And that is the reason why mi feel a way. Yuh know that a truth, yuh know. Anyhow Spice in da back road a sell. Back road a Portmore, one other likkle side deh. Anyhow she did deh round deh a sell, woman woulda team up pon her and seh, Spice a tek weh all a customers dem because she up front. And through she up front and she have that shape deh, dem all call her the black gyal wid the big fat front, and she a tek weh whole a client dem. No man nah come round yah so because the black gyal round deh so wid the fat front a tek weh whole a client dem. A that dem woulda seh bout her. So she turn off to music. True she nuh waan go that stay deh, she turn off to music and she a do her thing. And it's like beating left, beating right, beating center. She just a get it, a get it. So mi a seh to myself the other day, what is RT real motive? Because mi hear man a seh, bwoy, mi and yuh a friend. Spice seh we a friend. So mi a seh, what could be this bredda real motive? Why him a do her like this? Certain things man nuh do. And certain things man nuh get demself involved inna. So mi a seh, then RT, why yuh a do this? Then mi hear RT a seh, bwoy, the reason why him a do this, him waan get publicity, so him waan go inna JLP, go turn local government, go run fi local government. That is the reason why him a create all a kinda this and mayhem. And mi a seh, really? RT, just because yuh waan go inna Jamaica Labour Party, yuh waan go turn inna local government, yuh a go deal wid yuh friend dem kinda way and release all a this and release all a that pon yuh so-called friend. Just because yuh waan go over deh so. So hold on, RT, mek mi ask yuh a question. Yuh nuh see nobody over at JLP weh yuh coulda fling nothing pon her, work nothing pon her, call her advice and then just put yuh in so? Yuh nuh see none a dem weh a flip flop weh yuh coulda just seh, yo, come over yah so mek mi fix yuh up and go tell people bout mi more than fi do yuh friend so? Yuh couldn't fling nothing pon Bro God. I nuh waan touch Bro God, cause Bro God a my boss same way. But yuh nuh see nothing weh yuh coulda just throw over deh pon nobody else. In order fi yuh fi get inna politics, yuh haffi deal wid yuh friend so. Then here comes the idiot baby father. Man nuh do that. No real man nuh do that. No real man nuh do that. That a yuh former baby mother. Respect due by far any means necessary. Woman weh yuh have kids wid. Yuh nuh back talk her. Yuh nuh go round corner wid her. No matter weh she a do. Woman strength lies within dem mouth. Woman strength lies within dem mouth. Woman wi seh anything. Woman wi try fi tarnish yuh to the lowest. Woman wi seh all kinda thing bout yuh. Yuh don't need fi go neck and neck wid this woman. Yuh don't need fi do it. Now everybody a go start question everything weh she do. Everything. Spice is not a fan of mine, yuh know. I'm not a fan of Spice, so to speak. Mi nuh really rate Spice music and mi nuh listen dem deh type a music deh. Mi a more slow jam R&B type a person. Mi nuh listen dem deh music, so I nuh like seh bwoy, Ray, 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 Ray and Spice all the way. But as a black sister, product of the ghetto, ghetto gyal, girl from nowhere, weh a try fi build himself. Yuh waan tell mi seh two black man a go team up and beat her just because dem waan highlight? Come on, man. Two black man, man weh yuh used to sleep wid, man weh yuh call yuh friend, a go pull up together and just beat her up so. Yo, abuse this, yuh know. Abuse this, man. And then yuh got some idiot woman a talk bout Spice love it up fi true, and Spice this fi true, some a unu fi go weh. Black sister, some a unu fi go weh. This is our product. This is what dream we a talk bout. Dream killers, this is what we a talk bout. This a what we a talk bout. People who a uplift demself out a di ghetto. Di gyal admit it seh she a come from nothing. Seen? And di woman come and find himself somewhere now and a uplift himself. Black brothers and black sisters, unu go tear her down just because unu waan get highlight. Yo! Yuh see seh a nuh white people do we nothing. Yuh see seh a nuh white people do we nothing. A we do we own a self. A we beat we own a self. If we cyaan beat we self, we beat we brother and we beat we sister. Yo! Enough is enough, man. Unu leave di woman alone. Leave di woman alone and go weh. Yuh hear mi a seh, Spice is not my big fan. Mi nuh rate Spice music and all a dat. Mi rate Spice as a product of di ghetto weh can show other girls seh, since mi can do it, yuh can do it. A dat we a talk bout. Yuh can elevate yuhself. Yuh nuh haffi stay inna di ghetto and get rape and get drag by man and get pay fi sex and get good on a back road. Yuh can come out inna some ways. A dat we a talk bout. And we black brothers, we fi stand up fi we black sister, regardless of weh she waan do and how she waan carry on wid her likkle ways dem. We fi stand up fi our black sister. A this we a go drag her to. Now yuh a go have him likkle boyfriend weh she just find di other day a question di relationship, a wonder if she do mi nothing too. Yo, black people, come on, man. We can do better than this. And di baby father, yuh surprise mi, brother. Yuh surprise mi. Yuh shouldn't seh nothing. If yuh nuh have nothing good fi seh, yuh nuh fi seh nothing. Yuh fi hold yuh mouth, yuh a man. Yuh see, as a man, mi nuh feel yuh shoulda seh nothing, brother. Mi nuh think yuh shoulda seh nothing at all. Not because di relationship nuh work out and things nuh go di way how yuh want it go. Mi nuh think yuh shoulda seh nothing. Yuh move on and she move on. Wish her di best, brother. Yuh feel mi? Just wish her di best and mek she gwaan bout her business. Whatever talk she a talk, that's alright. Yuh do weh yuh haffi do. But yuh nuh haffi team up and join up now team wid her and try fi beat her and try fi bash her. At di end a di day, yuh haffi remember this, brother. That's still yuh baby mother. That's still di mother of yuh kids dem. Yuh feel weh mi a seh? So mi nuh think yuh shoulda seh nothing. Hold yuh mouth. Yuh see all di whole a likkle dancer dem come out yah now. And all di likkle friend friend dem come out yah now. And now yuh a go see yuh friend dem. But yuh see dem a something a one day talk. It's just di coronavirus weh a gwaan on, a one day talk. Spice, big up yuhself and keep on do weh yuh a do. Mi a go give yuh scripture. Listen to mi. Last time mi tell yuh something, Spice, mi tell yuh seh fi calm down offa yuh ways dem. And mi see seh yuh calm. Mi nuh know if it come wid di age. Mi nuh know weh it come wid, but mi see seh yuh calm, collective and well focused. Keep on doing what yuh doing, girl. You're a product of di ghetto, and mi a tell yuh, ghetto man like mi, mi proud a yuh. Yuh hear mi a seh, mi proud a weh yuh a do as a product of di ghetto. Sorry fi those who nuh happy fi yuh or who cyaan support wid weh yuh a do or see yuh movement. But watch this. Yuh don't need no advice. Listen to mi. Come out from among dem, and di Bible seh, a nuh mi seh so. A weh di Bible seh we fi do. Come out from among dem. Be thou separated. A dat yuh haffi do wid yuhself, mama. Yuh see, a lot a dem artist, when dem reach certain stage inna life, dem move out a ghetto, dem move out a place weh dem come from. A nuh like seh dem have no choice, but dem just have to mek a transform. And yuh see yuh transform, yuh cyaan carry everybody wid yuh. Time fi yuh haffi start to adapt pon some new people and some new thing. Yuh haffi start get involved inna some new thing. And yuh see dem thing deh, yuh haffi lay aside scripture. Lay aside di weight that easily beset yuh. Yuh understand? So yuh see dem people deh, some people yuh haffi just lef to di side. Nuh bother go round corner wid dem, nuh bother come round corner wid dem, just lef dem to di side. Come out from among dem. Be separated. I hope this teach yuh a lesson, yuh know. I hope this teach yuh a lesson. Yuh see, wid success, a dem a thing come wid success, my girl. Dem a thing come wid success. But yuh see, as a product of di ghetto, real man deh out yah a stand wid yuh. And real man deh a tek off dem cap to yuh because yuh doing good, yuh doing great, and we appreciate yuh. Appreciate that yuh can show other young girls that there's a better way. Yuh nuh haffi sell yuh body. Yuh nuh haffi seh yes to everything. Yuh nuh haffi go yah so go sleep wid Tom, Dick and Harry and John fi mek something out a yuhself. Yuh understand weh mi a seh? So respect Spice weh yuh a do. As a product of di ghetto, we support yuh. Yuh a black woman, yuh a strong black woman. Black woman wid di fat front too. How yuh mean? It's a fire like a bullet. Hot, hot, hot. Dem cyaan cool it. Time is now, haffi do it narcotics. Step to the gorilla, dem it get tragic actually. No tek talk, no normally carbon it. Gyal a spread out, tack it pon it, italics. No, no, no joke, mi nah panic. Talk church, yuh know mi born fi iconic. Man a gorilla, gorilla with no regular.